Kä Mɛthiu cio̱kä 3 kä bɛl 11, ci Jɔ̱ɔ̱n cɛ ruac ɛmɛ cɛ lat thi̱n. Jɛn ɛn lakä yɛ kɛ pi̱ kɛ kui̱ ri̱tdädun kärɔ̱ dueeri. Kä ram mi bum ni jɛn kä a ben kɔɔrä. Kä cä ro̱ŋ kɛ ɣöö bä wa̱a̱r kɛ kap. Jɛn bɛ yɛ lak kɛ yieen gɔ̱a̱rä rɔ kɛnɛ mac. Tɔ̱ kɛ bɛth ɛmɛ ci tha̱a̱ŋ nath ci kɛn cu guic ɛ ɣöö dee kɛ lak kɛ mac. Ɛn lak mac ɛn ca lat wanɛ mɛ. Da̱a̱ duɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ go̱r ɛ walɛ. Mi guic kɔn ɛ ɛn ciöök ɛmɛ kuanɛ wä kä min ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ lat. Jɔ̱ɔ̱n wanɛ mɛ ci ruac ni jɛn kɛ nɛy tin ŋa̱th ɛ walɛ ti la Christian ni. Ɣöö mi dee kɛ lak kɛ mac kiɛ cakɛ dee lak kɛ mac. Kɛ jɛn ciöök kä 3 kä Mɛthiu ɛmɛ kɛ bɛ 7 a wä kä 9. Nyɛn kä mëë cɛ ji̱ Pɛrɛthi kɛnɛ ji̱ Thɛduthi ti ŋuan nɛn ɛ bëë ba kɛ ben lak. Cuɛ kɛ jiök i̱, yɛn dɛy thɔɔli, ɛŋa mi ci yɛ la̱r läär i̱ bia rɔ bar kä duec Kuɔth in bi ben? La̱rɛ lät ti gɔw ti ro̱ŋ kɛ rietdun kärɔ̱ dueeri. Kä cuarɛ jɛ car a ruacɛ kärɔ̱ i̱, kɔn a kɛ gua̱ndɔɔŋda ni Abraham, kɛ ɣöö ɛn la̱rä jɛ yɛ ɛn ɣöö te Kuoth kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö bɛ Abraham moc gaat kɛ pɛm ti̱ti̱. Tɔ Jɔ̱ɔ̱n wanɛ mɛ ruac ni jɛn kɛ ji̱ Pɛrɛthi kɛnɛ ji̱ Thɛduthi. Rɛydiɛn kɛnɛ ti car kɛn ɣöö te kɛn kɛ cuŋ ca kɛ dap kɛ riɛm kɛ gaat Abraham, which mean dee kɛn kuäär Kuɔth dee kɛn ɛ jek. Thilɛ lak mi go̱o̱r kɛnɛ kä thilɛ riet dueeri mi go̱o̱r kɛnɛ. Duundɛ cu Jɔ̱ɔ̱n lat kɛ jɔc ɣöö ca bi gɔaa kɛ yɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ tekɛ kuay ti bia nyuɔth ti nyuɔth ɣöö cia rɔ̱dun ri̱t dueerikun. Cɛ kɛ jiök lat ilät ti gɔw ti ro̱ŋ kɛ rietdun kɛ rɔ̱ dueeri. Ce̱tkɛ min cɛ lat kɛ bɛ 8. Cu Jɔ̱ɔ̱n ɛ lat kɛ ɣöö ta̱a̱n lakɛ naath kɛ jɛ, lakɛ naath kɛ pi̱w kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn ri̱t dueerikiɛn kɛ bɛ 11. Jɛn ɛn lakɛ yɛ kɛ pi̱w kɛ kui̱ ri̱tdädun kɛ rɔ̱ dueeri. Jɛn i̱ duŋdu ram mi bum ni jɛn bi kɔɔrɛ kuɔ lon i̱ Yecu wanɛ mɛ. Jɛn i̱ jɛn bi yɛ lak kɛ yieen gɔ̱a̱rä rɔ kɛnɛ mac. Ɛ lak mac in ca lat wanɛ mɛ ca nyuɔth kɔn kä bɛ buɛɛrɛ wä ɣöö ŋum mi luɔt ɛmɔ. Jɛn i̱ kä te duŋ lo̱k bɛɛl te rɛɛdɛ kä bɛ do̱r ɛ lat ɛ gɔaa kä bɛ bɛɛl kɛ pik tuɛynikɛ bɛ ji̱ liɛn waŋ kɛ mac mi ca bi yieny. So ɛ mac in ca lat wanɛ mɛ ɛ mac mi ca lat ɛ ɣöö ca bi yieny mi ba waŋ ni ji̱l. Ɛŋu mi ca lat kɔn ɛ duɔ̱p Baibol ɛmɛ lɔ̱diɛn kɛ kui̱ mac ɛmɛ? Kä Mɛlakai ciökä 4, Mɛlakai ciökä 4 kä bɛth 1 ɛ wä kä 3. Kä cu Kuoth Nhial a lat ruëëc ɣɔaa wee, nɛnɛ jɛ ci cäŋ ben, cäŋ ba nɛy diaal tin ji̱ liakä kɛnɛ nɛy ti la̱t kɛ jiäk waŋ ce̱tkɛ taŋ ben. Ɛn cäŋ ɛmɔ bikɛ pɛt a bɛ thil kɛl mi bi duɔth kä kɛ. Kä yɛn nɛy tin luɔ̱th kɛ ciötdä, bi buɔ̱m luäŋädä lɛp ce̱tkɛ cäŋ mi buɔy lɛpdɛ. Bia wä raar kä yuɔ̱ɔ̱r rɔ ce̱tkɛ kɔl mi tuk. Kä bi yɛn nɛy tin ji̱ dueer dɔny kä piny, kɛ ɣöö bikɛ ce̱tkɛ ŋɛth piny cuŋnikun, kɛ cäŋ in bi Kuoth ti̱ti̱ la̱t. Ruac nɛn Kuoth in la ruëëc ɣɔaa. Cuɔ lak in lat kɛ wanɛ mɛ kɛ mac. Cä lon ɣöö lak mi dee kɔn ɛ go̱r. Lon ɣöö kɛ nɛy ti ba waŋ kɛ mac, ɛ bikɛ ce̱tnikɛ ŋɛth, bikɛ waŋ, ɛ lo̱ bikɛ thuɔ̱k, cakɛ bi nyɔk ɛ jiäk ɛ nyɔk. Jɛn kua lat ɛ wa bia kä dɔny kä piny kɛ ciökun. Ca jɛ lat in lak mac ɛmɛ cual kɛ jɛ lia̱a̱ rɛwdɛ. Mi ci wä kä guut Baibol ɛ kä Nyuuth ciökä 22 kä bɛth 6. Nyuuth ciökä 22 bɛth 6. Cɛ ruac kɛ kui̱ jiec ɛ nath li̱th, jiec li̱th ɛ nhiam. Ɣöö nɛy tin ba jiec kä jiec ɛmɛ min kulɛ la jiec li̱th ɛ nhiam. Cɛ lat ɣöö thil lia̱a̱ rɛwdɛ lua̱ŋ kɛ kɛ. Kä bɛth 6, jɛn i̱ tɛ̈th lɔaac kɛnɛ puɔ̱th mi di̱i̱t a kɛ nɛy tin te rɛy nɛɛni tin ca jiɛc li̱th kɛ nhiam. Kɛ kui̱ nɛɛni tɔ̱tɔ̱ thilɛ lia̱a̱ rɛwdɛ lua̱ŋ kɛ kɛ, bikɛ a bo̱o̱th palä Kuɔth kɛnɛ Kritho kä bikɛ ruëc kɛ jɛ kɛɛl kɛ run ti bathdɔɔr kɛl. Kɔn diaal ŋäc kɔn lia̱a̱ in nhiam. Ma lia̱a̱ rɛwdɛ kɛn ni tuɔɔk. Lia̱a̱ nhiam ɛ jɛ lia̱a̱ la li̱w kɛ nɛy diaal. Kɛ ɣöö ca jɛ rialikä ɣöö bi nɛy diaal bikɛ li̱w. Kɛ kɔɔrɛ bi luk bɛ kulɛ ben. Lia̱a̱ nhiam mɛ lɛ na li̱w, duundɛ nɛy tɔ̱ bakɛ jiɛc kɛn diaal, bi gua̱a̱th ben mi bakɛ jiɛc. Duundɛ lia̱a̱ rɛwdɛ, ɛ lia̱a̱ mi ci na luny jɔk thi̱n lot ni ɣöö ca ji̱ däk kɛɛliw. Ram ɛmɔ mɛ ca waŋ ɔ cɛ bi mɛ luny jɔk tëëkä. Kä bɛth 14 kɛnɛ 15, ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ lat nɛ, jɛn ɛnɔ cua lia̱a̱ kɛnɛ ro̱l Jɔ̱ɔ̱n i̱ yuɔr bar ma̱a̱c. Jɛn bar ma̱a̱c ɛmɛ ɛ lia̱a̱ rɛwdɛ. Kä ram mi ka̱n ciötdɛ, ka̱n ciöt ran jek rɛy, ca gɔ̱r rɛy buɔk teekä, ca ji̱ yuɔr bar mac. So ɛn lak in ca lat i̱ lak kɛ naath kɛ mac wanɛ mɛ, luɔt kɛ ni ɣöö ca raan ca yuɔr bar mac. Guic yɛ di yɛ go̱r lak ɛmɔ. Cɛn ɛ go̱r lak ɛmɔ, go̱r ni ɣöö ba lak ni kɛ yiëë gɔaarɛ rɔ. Kɛnɛ pi̱w, cɛn ɛ go̱r ba lak kɛ mac. So mɛni ji̱n bä ciɛ dee go̱r ba ji̱ lak kɛ mac, mi luɔt ni ɣöö ba ji̱ yuɔr mac, min kulɛ la lia̱a̱ rɛwdɛ min thilɛ luny jɔk thi̱n. Ɛ jɛn ɛ luɔt Jɔ̱ɔ̱n wanɛ mɛ min cɛ ruac kɛ kui̱ ɣöö ram min bi ben mi lak kɛ yiëë gɔaarɛ rɔ kɛnɛ mac. Lak yiëëkä ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk kɛ cäŋ ëëdan ëë bä yiëë wi̱i̱ jaakni di ëë jek kä lät ciökä 2, duundɛ lak kɛ mac ɛmɛ kɛn di ben, bɛ kulɛ ben. Ɛ jɛn mi luɔtkɛ kɛ Mɛthiw ciökä 3 kɛ bɛ 11.